Damini di batana sumurung sian salu naroha. Ima mangaramoti ati-ati do pikiramu nabe. Di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amin. Tabe jala horas madita saluna. Salam merdeka. Horas. Damang dainang rakmahita mangaradi jamita minggu tanggal 10 Agustus 2026. Ima tersurat di Yesaya 56 ayat sada rodi ayat ualu ujahama dihita saluna. Songonodo hatani Jahoba rado tiamu mauhum jala ulau kamu hati goran ai jonok nama asaro hatuauku jala papataron hati goraku mertua ma jolma nama ngulau songoni dot anak ni jolma namar si hohot mangulahon songoni na ingot di ari sabat asa unang diramuni jala nama ngaramoti tanganna unang diulahon manangaha najat jala dam jadi dohonon ni halak dagang namar si lohot tu Jahoba dunga tung dipapuli Jahoba au sian bangsona jala dam jadi dohonon ni halak napinak kias ida ma hau namasak do angguau ai songonodo hatani Jahoba tu halak napinak kias akan nama jujur ari sabatu jala dipilit lomoni rohaku jala marsi hohot marningot padaku sai lehonokku ma tunasida di bagasan jorokku do di bagasan akapariku sada parjabaran do goar nadumenggan sian goar ni aka anak do boru goar saliling-liling na lehonokku tunasida nasotupa mago jala halak dagang akan namar silohot tu Jahoba mangului ibana dohot makaholongi goarin Jahoba jala mangido gabe na posona ganuk tahe namar ningot ari sabat unang diramuni jala marsihohot marningot padaku saina patol hasokku do nasida tudoluk habadiauku jala palasokku rohanasida di bagasan coro partangyangan tuahu halo mohonokku ma pilihan nasida si tutungon do pilihan nasida si potongon di atas langgatakku aitar koar bagas partangyangan do bagasku disaluhut akabangso odo hatani Tuhan Jahoba napapungu akan marserak sian Israel papungokku do petu ibana halak na asing lubis sian akka naung pinapungu tu ibana huria nahina holongan pinuka mamarhite sada ilustrasi taringot tu lambang keadilan na paling universal di dunia ima dewi keadilan manang didokme Lady Justice ia gabaron ima gabar ni sahalak paropuan tangan siamunna maniok timbangan na kosong dope jala tangan habirangna manio podang natajom jala simalolong naon dihukupi dot aibitadi timbangan na kosongi na tiniok nai manggubarhon keseimbangan seimbang manang dos lapatanna ikod dos do bahenon manang nasadia suhat-suhatna nasaime dang boy tinabaan jala dang boy nyoruan molo podang natajom natiniok ni tanganna habirangi manggobarhon haguguun laho padalan uhuman dang boy manangise kebal hukum ido lapatanna ikut sudido uduk tu hukum alaina rumikko depesian gambari ima taida buasa si malolong nei dihukupi do tabi tadi ternyata manggobarhon dang si idabohi ibana dia tidak pandang bulu untuk mengambil keputusan hukum lapatanna ikut sarupa do sudi jolma diperlakukan hukum dan keadilan
Kamang do inang luar biasa do. Lambang Dewi Keadilan, manang Lady Justice. Songon sada simbol uhum dohot Hatigora. Tujuanna ima tigor mangaradoti uhum jalasitong mangulahon Hatigorani. HP di pratekna ano taida namasak kabang do inang. Bohado di padalan uhum dot Hatigorani. Hola simbol sabing nama dinadeba. Dang di padalan kobartu simboli. Godang de penataida di manang piga-piga bangso, di piga-piga negara, praktek uhum dot Hatigoran di papeol. Di negara dia maulani. Bohado molo Indonesia, tigor do uhumia kamang do inang. Manang adong do deba na peol-peol di Indonesia on. Sitong do manang adong do nama nibil. Ido ubahen gabi adong ma akka kreator mabahin pelesetan taringon tu gambar Dewi Keadilani dirubah gabi sonon. Timbangan na kosong na tiniok nai sonari ngabora sabula di ngateleng sabula ala niyaha ala sabula dunga marisi hepeng do marisi sere, berisi uang dan berisi emas. Sabula ba dangadong kosong berarti manang tu dia ibadah uborat batu sima hamonangan. Tu dia ma di pihak kon hepeng do serei batu sima dibaen hamonangan. Ima pelesatani suang sonima nang podang natiniok ni dang di podang be dibahen alai dunga digati gabe pulpen laho maneken. Adong do mandok buti bahwa hidupmu berada di atas pena saya ini ninna. Nasibmu ada di ujung pena saya ninna nasida. Jarana menarik terlumo bima si malolong na dihukupi dot abiti nakin hok donian abiti dang diroba halai dunga matobuk adong matobuk otik di si malolong nei matobuk abiti gabe boy ma sada si malolong nei mangintip sabola dia do dibahen hepeng do sirai ninna asaboy manutuhon haputusan lapatanna. Tadinya timbangan itu seimbang, sekarang sudah berat sebelah. Karena apa? Karena telah sebelah berisi duit dan emas. Dunga teleng sabola timbangan ini, ala sabola marisi hepeng ratusan miliar dot emas, 74 kilogram. Badang monang tamang ina. HP di botamu do, na terlibat ima justru akka si boto uhum, justru akka petugas hukum, si bahen uhum, si padalan uhum, bah hamsomrido golak matahe portibion. Suadong behakosan akka na padalan uhum dot Hatigorano. Dunga talu uhum dot Hatigorani binahen ni hepeng do sere. Huria nitu hatta. Dihagigio debatado manangise napapeol uhum dot Hatigoran. Tarimas do Tuhani molo taulahon nasu uhum manang tapapeol Hatigorani. Magigi situ tulu de bata mida akajolma namangulang si somoni. Jala uhuman namat cai do namat ceborak do dibalalu de bata kepada orang-orang yang bermain-main dengan hukum. Napapeol uhumi alai sebaliknya tung lomodo rohani di bata mida jolma nati kos mangulahon uhum dohot siula Hatigoran. Jalamat cepur lusi tutudo on di jami taon ala konteksna di panoratan niturpuhon ima persiapan kemerdekaan umat Israel. Tadinya mereka berada di pembuangan Babilonia, sonari dipersiap pemanasida.
asa dibuan haruar mulak sian habuang ani tutano na pinar bagai alani i ada orang so mulak nasida jumolor nasida di parbohali asa sitong mangaradoti uhum do mangulahon hati orang. Karena itulah tanda orang yang sudah merdeka. Orang yang sudah benar-benar merdeka adalah orang yang mencintai hukum dan keadilan. Halak na toktong mengaradoti uhum do mangulahon hati orang. Mereka bukan lagi bangsa yang tertawan, mereka juga bukan lagi bangsa yang terjajah, tetapi mereka adalah umat yang telah dimerdekakan Tuhan. Halak na merdeka ima halak nama kalomohon uhum nasitong. Selama di negara itu tidak becus dijalankan hukum dan keadilan, maka sebenarnya negara itu belum benar-benar merdeka. Negara itu adalah negara yang terjajah. Nah, persoalannya isedo penjajana. Siapa yang menjajah? Tadi bukankah sudah dilepaskan? Bukan lagi musuh, bukan pula Raja Babel, tetapi justru pejabat hukum dan para raja mereka itulah yang menjajah. Lewat apa? Lewat mempermainkan hukum dan keadilan. Pejabat negaranya sendiri, merekalah penjajah yang modern. Dangol nai tutu dunga melua sianaka penjajah HP terjajah di bangsona sendiri. Alai manang bohape kamang rinangdang di pasobu debata masa songoni mangonai tu bangsonai dung di balua debata disosoi debata ma bangsoi saluhukna. Semua orang Israel diperintah oleh Tuhan asa betul-betul manasida mengaradoti uhum do mangulau nati gorang. Jadi soal hukum dan keadilan bukan hanya lagi pejabat-pejabat yang harus melakukan, alai sudik rakyat ikon mengaradoti uhum dot hati gorang. Dan Tuhan pasti mengapresiasi orang-orang yang taat pada hukum dan orang-orang yang menegakkan keadilan. Lomo situtudo rohani debata mida halak nasai toktong mengaradoti uhum do mangulahon hati gorang. Didok dison martua ma jolma na mangulahon songoni. Martua ma anak ni jolma na masih hohot mangulahon si songoni. Yesaya 50 ayat 2. Fokus na ima manangisi halak na mangaradoti uhum do mangulahon hati gorang. Ido yang go fokus ni jami tahu. Dan persoalan pejabatkah dia atau rakyat kecil, orang besarkah dia atau orang kecil? Dan persoalan halak dagang do imana manang parhutai sendiri do, halak napi nak kias di mana manang na soldero di mana, namora do ibana manang na pogus. Dan persoalan sado manangisipi ikut do mangulahon jala nasa na mangulahon ido dapotan namartua jala dipalas di mata roha nasida molosositong pejabat ni bangsoi mengaradoti uhum dot hati goran baunang gabi pangambati ini tu rakyat mangulahotsa. Biarlah pejabat itu mereka mempermainkan hukum, tetapi marilah rakyat melakukan dengan benar. Molonanga dong si tiruon sian akka partogi di bangsoi unang mandele rakyati laho patu pahotsa di patu pama dan marnida akka pejabat do partogi alai marnida de bataja uba ala de batado na mangalehon haluau ni karena Tuhanlah yang memberikan kemerdekaan tersebut.
Nian pasti do kecewa rohani bangsoi. Alaniaha haru pejabat nani hapusanna. HP nasida sadiri do na melanggar hukum. Nasida sadiri do na makalamohon sisi. Uang sogo, nasida sadiri do na korupsi dan lain-lain. Balambohama rakyat kecil nitama unang masongoni di rohatta sadok ikong ganuk do mangaradoti dot hati gorani atong ahado si ulah nonton. Kalau dikatakan radoti dot hati goran songon dia do si ulah nontoni diturpuhon di do ima marningot ari sabat lapatanna kita beribadah. Kita harus taat dalam peribadahan, penyembahan kepada Tuhan. Napa duahon marsilohot tu Jahoba. Lapatanna parsaoran tu Jahoba. Maritia marhite na martangiyang na pasahat tod diri. Napa tuluhon mangului Jahoba. Ini adalah ketaatan, melakukan apa yang diperintahkan oleh Tuhan. Manglaw na hobartu lomo ni rohan ni bata, na hobartu hata ni bata. Na papaton, makaholongi goar ni Jahoba. Ini adalah arahan untuk hidup kudus. Doh na palimahon ima mangido gabe na posona. Dalam arti turut dalam pelayanan. Parsido tita makubasi mangula ulaon na ni halomohon ni debata. Artina saur do peribadahan tu pangalaho do pabahenan nang pakobasio. Hurian na hinaholongan. Perlu situ on. Ay adong do deba pura-pura ringgas beribadah HP dihosomi dodonganna. Adong do pura-pura para sini roha ibana HP panako do ibana. Disumbang donian panti asuhan, tetapi itu dalam rangka menutupi kebusukan hatinya, menutupi kejahatannya yang korupsi itu. Deba otik sian hasil korupsi idoi nari subbakon tuaka panti asuhan gariada adong lepe disumbangkan untuk pembangunan rumah ibadah. Laho manutupi sudui doa kalan naas lepe atong asasi kokma pangatusion mengarauti do mangulaun hati goran ima sadalan do peribadahan do pangalaho di ngulu sigano pare. Huria nahina holongan. Ahado hadiah apresiasi silehonon ni Jahoba kepada orang-orang yang taat hukum. Dohot yang menegakkan keadilan tujolma na mangaradoti do hati goran di doktu hatta di son. Jesaya 56 ayat 5. Sai lehonokku matunasida sada parjabaran. Ima goar na umuli. Goar na dumenggan sian sudi goar na sotupa mago. Saya pikir ini sangat luar biasa. Hadiah yang diberikan oleh Tuhan itu sangat luar biasa, sangat istimewa. Ima sada jabbar tuakka namangulahun uhum. Napa dua ahon? Yesaya 56 ayat itu. Sai na patol hasok kudo nasida tudolok habadiauku. Jala palasok roha nasida. Halo mohonokku pelean nasida. Wah, inilah yang paling sempurna. Bukankah cita-cita kita, harapan kita, ikut dohot dohita, tolhas tudolok di Jahoba, tu inganan nasonangi, ulahon ma'uhu radoti ma nang hati goran. Bukankah las rohatta molo debatado napalasor rohatta jalalomo rohana mida piliatta tawo situtuma jabbar nata jalo siat Tuhani dilewat Tuhani jabbar boar jala dibuat kita tudul habadiauna di palas rohatta jala dihalomohon piliatta. Luar biasa bukan Amang Doinan? Ini merupakan hadiah kemerdekaan yang sangat istimewa. Tidak ada lagi hadiah yang lebih istimewa dari apa yang dijanjikan oleh Tuhan dalam firman Tuhan ini. Nuai,
lumobi mehita rakyat Indonesia marningot ari kemerdekaan RI tongon noain kita mempersiapkan ini tanggal 17 Agustus 2026 kita merayakan kemerdekaan RI ke-81. Ahado hadiah si jalo otta siap Tuhani tumagom makirim hita siap Tuhani unang tu negara otta pangido maon gabetar hirip kita kamang duinang jala unang tapai daida namasa napapeon di bangsot taon akka na korupsi yang semakin merajalela semakin menjadi-jadi dok lan na asin dope berbagai pangalaho naso sitiruon ingok dunga teleng sabola tibangani binahen ni sabulai diisi dohot hepeng ratusan miliar dohot 74 kilogram emas ngateling betong kamang luinang jaladunga matombuk abitabi nama kupupi mata ni panguhumi boy ni anate podangi ne di tangan ni Dewi Keadilani Lady Justice imana mania podangi ibana digatinya podangi doh baburuncing supaya apa asa baburuncing ima dihonaon tu akka pelaku korupsi tu akka napapeon uhum nang sebetulnya kita tahu filosofi bambu runcing adalah lambang perjuangan semangat yang tinggi, lambang perjuangan kemerdekaan dengan gigi melawan penjajah. Itu filosofi lambang bambu runcing. Nah sekarang bagaimana kalau kita angkat kembali bambu runcing ini, tetapi bukan untuk mengusir penjajah, tetapi mengusir para koruptor di tengah-tengah negara kita. Alai nang pesongoni asa gaduk be mahita jumolo mangulaon uhum dot hati gorang hobar tu hatan debata ai ido nani alomohon debata ingok walaupun kita merasa korban ketidakadilan tetapi ketika kita taat pada hukum dan kita tegakkan keadilan jalo otado jabar nasumurung siatu hatta dia lomohon debata do hita semangat salam merdeka horas martayang kita mau lihat mali debata di hatam nabadiai napai ngotok kami asa toktong huradoti ami uhum jalahulahami hati goran hobar tu hatam nabadiai ai dia lomo podo akajolma namangulahu si songoni jalalioko jabar nasumurung suang sonima akajolma naso mangulau sitong napapeon uhum memudo nasida saluhukna talumo bimali debata rak martanya kami tumangyakon negara nami Indonesia natongon merayakan hari kemerdekaan ke-81 ale debata saya tokto matupahi bangsonamion roha hadameon picak-picang nasyak koi tu akka na pinilit nagabe si padalan uhum dot hati gorani molopeol nasida picang nasida de Tuhan asa mubar nasida asa dumenggan para bangsoon nami asi maroham tabai nang nasida habisukon tabai lasmi roha lumobi tabai biar midahoma nasida saluna atau sudi akar rakyat si kokma lasmi roha bahenom asa sudi kami merayakan di bagasan namartua ala pasu-pasung di bagasan Yesus Kristus. Amin.